Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama lengkap saya Octavianus Kevin, saya dengan NBI 14621004. Di sini saya akan menjelaskan ujian akhir semester saya tentang yaitu mata kuliah audit teknologi informasi, ya di mana tentang skenario proses audit ITL level 3 untuk Shopee. Yang pertama itu saya pakai subdomain strategi manajemen for IT service, di mana pengolahan katalog layanan melibatkan proses dokumentasi semua layanan yang tersedia untuk pelanggan. Untuk Shopee ini mencakup semua layanan teknologi informasi yang mendukung operasi e-commerce seperti manajemen pesanan, layanan pelanggan, integritas dan bayaran lain-lain. Proses audit informasi layanan, di mana audit dimulai dengan memastikan bahwa semua layanan ditaruh oleh Shopee didokumentasikan dengan baik di dalam katalog. Oke, berikut adalah website Shopee. Yang dimaksud Shopee memberikan layanan dalam katalognya yaitu berupa seperti ini, tampilan gambarnya, sehingga para customer itu bisa melihat dan memilih apa yang diinginkan. Jadi gambar yang diberikan itu sesuai dengan gambar aslinya. Yang berikut verifikasi bahwa informasi yang tercantum dalam katalog layanan akurat dengan sesuai dengan layanan yang sebenarnya tersedia di platform Shopee. Di platform Shopee juga itu menyediakan kolom komentar di mana terdapat penilaian presentasi yang dibalas, produk dan pengikut dari sebuah toko. Jadi sehingga customer bisa langsung menilai dari presentasi penilaian yang ada di dashboard dari Shopee ini. Yang berikut demand management, di mana demand management ini adalah fokus utamanya adalah untuk mengelola permintaan pelanggan terhadap layanan IT agar dapat dipenuhi efektif dan efisiensi, dan mencakup perencanaan kapasitas pengolahan permintaan dan pengaturan ekspektasi pelanggan untuk memastikan bahwa sumber daya IT dapat diatur dengan menggunakan secara optimal. Identifikasi permintaan dan analisis. Audit dimulai dengan mengevaluasi bagaimana Shopee mengidentifikasi dan menganalisis permintaan layanan dari pelanggan, pengguna, dan pelanggan. Tinjauan terhadap proses perancangan kapasitas digunakan oleh Shopee untuk memastikan bahwa yang berikut ini adalah domain service design, service katalog manajemen, di mana proses dokumentasi pengolahan dan penyederhanaan informasi mengenai semua layanan TI tersedia. Hal ini memungkinkan pengguna dan pelanggan untuk dapat memahami apa yang dapat mereka harapkan dari ini. Dengan mengevaluasi katalog layanan ini meliputi memastikan bahwa semua layanan yang disediakan oleh TI Shopee telah berdokumentasi dengan baik, sehingga fitur-fitur tersedia dan persyaratan tertentukan dengan layanan lain jika ada. Seperti yang saya jelaskan, Shopee memberikan layanan dengan memberikan kualitas gambar seperti gambar asli, sehingga para customer dapat memilih sesuai kebutuhan dan keinginannya sesuai dengan kebutuhannya sehari-hari itu. Oke, yang berikutnya domain service transaction, yaitu knowledge management, yaitu Shopee mengolah pengetahuan dan informasi untuk memastikan informasi operasional dan pengambilan keputusan yang tepat. Proses audit, di mana tinjau sistem manajemen pengetahuan yang digunakan, evaluasi proses pengumpulan, penyimpanan, dan distribusi pengetahuan, dan wawancarai pengguna sistem yang dapat mendapat feedback tentang aspek dan penggunaan informasi. Yang berikut verifikasi keberlanjutan pembaruan dan pemeliharaan bisnis pengetahuan. Yang berikut adalah tabel gap analisis, di mana service strategi, yaitu tentang proses service strategi, proses auditnya di mana tinjauan strategi TI, verifikasi dokumentasi, wawancara manajer, strategi, evaluasi, dan implementasi. Level saat ini itu adalah 4, level yang diharapkan itu adalah 5, dan gap itu adalah 1. Yang berikut adalah service strategi demand management, di mana Shopee memastikan layanan yang mereka berikan dapat memenuhi permintaan tinggi dari pengguna tanpa mengorbankan kualitas atau efisiensi operasional. Tinjauan data permintaan, evaluasi proses wawancara penggunaan,
verifikasi penyesuaian kapasitas. Level saat ini terdapat pada level 3 dan level yang diharapkan adalah 5 dan gap adalah 2. Untuk proses data dalam tabel, di mana penjelasan definisi singkat tentang apa yang dilakukan Shopee di subdomain tersebut. Proses audit merupakan langkah-langkah yang diambil dalam proses audit itu menilai kesesuaian dan efektivitas praktik yang diterapkan. Level saat ini merupakan penilaian saat ini terhadap subdomain 1-5. Level yang diharapkan adalah target yang diinginkan sesuai dengan best practice ITL level 3. Service terstrategi. Shopee mengembangkan dan menerapkan strategi layanan TI yang sesuai dengan tujuan bisnis mereka, seperti memperoleh pasar dan meningkatkan kepuasan pelanggan. Tinjauan strategi juga membandingkan dan tujuan bisnis organisasi, verifikasi dokumentasi strategi layanan TI, mencari manajer strategi untuk memenuhi proses pengembangan dan mencari strategi. Berikut adalah maturity level gaps analysis yang bisa saya tampilkan, di mana transition planning dan support level saat ini adalah level 3, level yang diharapkan adalah 5, change management level saat ini adalah 2, level yang diharapkan adalah 5, service aset dan configuration management level saat ini adalah 4, level yang diharapkan adalah 5. Yang berikutnya release dan development management level saat ini adalah 1, level yang diharapkan adalah 5. Service validation dan testing level saat ini adalah 2, level yang diharapkan adalah 5. Change evaluation di mana level saat ini adalah 3, level yang diharapkan adalah 5. Sekian dari hasil presentasi dari tugas dari ujian evaluasi semester saya. Apabila ada salah kata, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.